Belai kheno lachima singcha mangpili kasawi phaikha ice cream chanani hinwi thangthani o ice cream phalnai baino umor sokjagya rwngrem dogo swrwngwi tongnai Monisha Pal romphrejakha ice cream phalnai baino je muchung tikhlaiwi nogo dawi. Chiranjit Pal abo hai khlai tongmani jorao Monisha Palni buma bupha chong thangwi nugwi kha hinkhe butok khlai laikha babaini bwkhakno. Yagulo romphrenaini bwta phaiwi bwrwini buphano da bai tan phaikha bokhorogo. Yagulo tabuk hinkhe Pradip Pal kharwi thangjak. Paithago Champanagar naimwthang khoro phaiwi cheraini buma buphasong koksil chamung tisakha Chiranjit Pal tei Pradip Palni mungwi. Patimung wngkha Chintaram Kwpra kami, joyawi naitongdi Nokbar News ni mangpili o. Gothona to ang to aphuru jaga nogo se bwlang oro kwrwi, ang aswk satung maya. Ekheno ice cream paina thang phuru tanjakmani kok ta. Tangwi tanjak? O se ani suk bwrwino twlangwi saklom rogo yaisi guru kho, thwi sokogwi. Ice cream phalnai? Ehe, o ice cream painani thang phuru nogo twlang thangkha ta. Tabuk ani suk se, ani suk bwrwi bai kaijaknai o chwla ta. Hwnkhe yasi saklom rogo soraka hwnkhe tarpore abo nogo thangwi sai rikha na ani suk nogo thangwi, erpore bupha kisa misa kutuk khana. Aboni pore hwnkhe ukuluk twi phaiwi o khlainaini bwta Pradip da bai tanwi rwphaikha ta ani chamwtwi no. Sakolom le sok sorajak? Ani suk bwrwi. Nini suk bwrwi? 10 bosor. 10 bosor? Eko tabuk oro tongo. Tabuk oro tongo? Soranai khe sabo bumung? Soranai oko se. Pradip ni buphayung kusu. Bumung tamo? Bumung tamo se oko. Bo tam khai tong? Chiranjit, Chiranjit. Ni bo tam khai tong? Chiranjit te gari chalogo. Gari chalogo. Tamni bagwi bo obo hai khai kha? Abo tamni bagwi khai kha ang ta tamni sana sa. Norok bo thana o tak phaijak? Bo thana phaijak norok tabuk? Tabuk o Champanagar thana phaijak. FIR khaiyo? Bo kami kwlai norok? Chwng khe Kasidas o tongo. Kasidas o? Gani jamai khe to bo Bekereng Mura hamta para khe to Sintram para. Sintram para kwpra ta. Aswk jora bini ani kok ta. Nini bumung? Ani bumung khe Mongol Debbarma. Nwng bini tamo kwlai? Ranoni bwkra. Bwkra. Tamo bobo hai gothona wngwi norok je tabuk Champanagar thana o norok phainani nangkha? Mane ani chwrai di bujora mai chana hinwi mani 2ta o, 2ta somoi o. Hwnkhe mai ri tongmani no ang khe ice cream phaio. Hwnkhe ice cream chanani hinwi bo. Hwnkhe chana hinwi thamani hwnkhe thangwi nahar di hinwi hwnkha. Hwnkhe nahar di hinwi hwnmani thangwi nahar phaikha hwnkhe teisa ice cream malik hino thangwi tei kaisa nahar di hinwi. Hwnkhe thangwi teisa nahar thama se bono rihini talang phunogo bini kumui. Rihini talangwi, chwraino rihini talangwi, je khaimani khaikha, khaiwi tarpore bo. Tamo khaikha? Mane ko yasiri dabai pho bwsak rok tamjani sakol rwgwi yasiri dawi amtwi khai tongo. Tei bini bai bo kiyang swngo thango aphuru bo to nukya. Hwnkhe bai khe nukna sa, kunu nukya khe bo bai khe saimana sa, hwnkhe phaikha bo bo kabwi nogo, hwnkhe kabwi nogo phaimani ang bo mai chai tongwi tei bo jorani. Hwnkhe chai tongmani no phai sai tong ama ano amtwi amtwi khai paio, ano amtwi khaio, ko thwi phai tongmani song tongma bo. Hwnkhe pen khugwi nai naimani soison phaijak. Hwnkhe phaijak no hwnkhe bini babono rihinka phaidi hinwi. Hwnkhe rihinmani hwnkhe tang amtwi khai hinwi thangwi swngna thangmani bo hwnkhe nogo amse chatir bo sabai suka muk hamya bukhuk hamya bebak sabai suka sabaiwi. Tarpore amse bini dara kotor phaiwi bukhuk hamya rwui dabai tanwi rwphano dui tin bar. Tanai sabo bumung tamo? Pradip Pal. Pradip Pal. Pradip Pal amtwi khaio. Khaibai amtwi. Mane je Pradip Pal je tanai bo da khai? Bo khaiya, tei masa bini mwnai khaimani. Tei masa bini mwnai sikon amtwi khaio, amse thangwi singna thangma se, okol bini dara kotor phaiwi tan phaio, bini babono chwraini bini babono tan phaio bokhorogo. Kaisa rwkha, hwnkhe bisma rogo pura yak rogo amtwi o sajak mama, pura thwi sa sa rw yak pura. Bo twi thwi rok bukuri baikha, hwnkhe tabuk da ko hospital o talangwi pura sili tili rwui twi phaikha, phaiwi tarpore chwng thana phaiwi ko khaina phaikha. Bumung khe? Ani bumung de, Saheba Debbarma. Norok tabuk tini thana o je phaimani, Champanagar thana phaimani, tamoni bagwi phaikha ki FIR khlainai je tanaino tamo bo hai? Chwng de, chwng to bono to amtwi khainano, mane khainani nai tongo. Tabuk amo sa rok tam khai chwng to abo saniya. Tam dan khaino. Tabuk sani wngkha.